Kids FM 105,5. Оранжевая зима. В эфире Блиц FM с 16 декабря. Ял ден селаште медицина шинчымашан пашаеҥ-влак огыт сите. Тыгай сӱрет Марий Элыште гына огыл, Юл кундемысе моло регионлаштат палдырна. Самырык специалист-влакым ялыште пашам ышташ кузе кумылаҥдаш? Йошкар-Олаште Юл кундемысе кыдалаш медицина да фармацевт туныктымо тӧнӧжла гыч директор-влак советын заседанийже эртен. Тушто профессионал кадрым ямдылыме шотышто йодышым каҥашеныт. Медицина ден фармацевт колледж-влакын директорышт, тӱҥ врач-шамыч, Российысе тазалык аралтыш министерство ден Юл кундемысе медсестра-влак ассоциаций гыч толшо комиссий член-влак, Йошкар-Оласе медицина колледж чылаже 104 наре унам вашлийын. Амалжат уло, кыдалаш туныктымо тӧнӧжлаште у федерал стандарт почеш пашам ыштымын икымше лектышыжым каҥашымаш. Вет тений медицина колледжын студентше-влак ФГОС почеш икымше гана кугыжаныш аттестацийым сдатлаш тӱҥалыт. Тыште эн тӱҥ йодыш теве могай. Туныктымо программыш пуртымо федерал стандарт профессионал федерал стандарт дене келшен толшаш. Тидын шотышто шушаш ийын шошым Российысе паша министерствыште кыдалаш шинчымашым налше специалистын профессионал кӱкшытлан келшен толмыжо шотышто федерал стандартым пеҥгыдемдышаш улыт. Сандене медицина пашаеҥ-влак ӱмбаке кугу ӱшан дене ончат. Мемнан элыште 2030 ий марте тазалыкым аралыме да вияҥдыме шотышто программе дене келшышын айдемын илыме ӱмыржӧ 74 ий марте кужемшаш. Кызытеш Российыште тиде показатель 63 ий марте гына шуэш. Демограф-влакын шотлымышт почеш Марий Элыште илыше-влакын кокла ӱмырышт 63 ийым эрта. Тидын шотышто медицина пашаеҥ-влакланат чот тыршаш кӱлеш. Мемнан дене шинчымашым налше студент-влак ончыкыжым пациент-влакым медикамент полшымо дене гына эмлышаш огытыл, а нунын илыш кучышыштым вашталташ полшышаш улыт. Вет сакыр диабет але гипертоний дечын еҥ-влак огыт коло. Тудо осложненийым пуа гын веле нуно илыш дене чеверласат. А черле еҥ шкенжым эскера гын, тудо эше кужун илен кертеш. Йошкар-Оласе медколледжын студентше-влаклан ик могырым моткоч йӧнан. Республикысе эмлыме тӧнӧжлаште нуно теорийым практикыште пеҥгыдемден кертыт, а нунын дене тушто Марий Элын опытан врачше-влак пашам ыштат. Студент-влакын шуко занятийышт аудиторий ден класслаште огыл, а эмлыме вер ден поликлиникылаште эрта. Марий Элысе тазалык аралтыш министерствыште шотлен луктыныт. Сестринский пӧлкам тунемын пытарыше-влак кокла гыч ик кумшо ужашыже республикыштак кодеш да медицина тӧнӧжлаште пашам ышташ тӱҥалеш, а молышт икмыняр жап гыч коммерческий клиникыш куснат але йӧршын профессий гыч каят. А тыгай сӱрет Марий Элыште гына огыл, Юл кундемысе моло регионлаштат палдырна. Специалист-влакым шке регионышто пашашке кодымо шотышто тӱрлӧ вариант лийын кертеш. Кажне регионышто шкенжын. Самырык-влак коклаште йодыштмашым эртареныт. Вашмут-влакым шымлен лекмеке, пале лийын. Икымше верыште пашадар огыл шога, а паша коллективыште икте-весе кокласе отношений. Кокымшо верыште илыме вер. Тиде кугу проблема, а пашадар кумшо верыш веле лектын. Специалист-влакын мутышт почеш илыме верлан льгота лиеш гын, тиде самырык медпашаеҥ-влаклан моткоч сай полыш лиеш ыле. Тений республикысе тазалык аралтыш министерство ялыште пашам ышташ кумылан медицина пашаеҥ-влаклан 1 миллион теҥге компенсацийым пуашлан 14 ойпидышым пеҥгыдемден. Кӧ шке паша вержылан селам але ялым ойырен, нунылан 700 000 теҥгем федерал медицина страховой фонд пуэн, а кодшыжым регионын бюджетше ойырен. 2014 ийыште тиде программа мемнан дене умбакыже пашам ышташ тӱҥалеш. Тений идалык тӱҥалтышыште Йошкар-Оласе медицина колледжыште сессийым эн сайын сдатлыше студент-влаклан кажне тылзын стипендийым тӱлаш пунчалым луктыныт. Тудым Марий Элысе тазалык аралтыш министерство дене пырля эмлыме вер, поликлиника ден фармацевт организаций-влак тӱлат. Кок стипендийым тазалык аралтыш министр, иктым оласе эмлыме верын тӱҥ врачше шке кӱсенышт гыч пуат. Чылаже 33 лӱман стипендийым пуаш пунчалыныт. Тудын кугытшо 1 300 теҥге. Но министерствыште палемдат: телымсе сессий деч вара стипендийым налше-влакын счетышт шукемын кертеш. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Блиц FM 105,5. Оранжевая зима. В эфире Блиц ФМ с 16 декабря.